Ma deve essere pronta, però. Noi abbiamo vinto il torneo. El canon longo, invese. Mamma che gol! Mamma che gol! Lui è l'unico che mangia, cioè, no? Madonna. Marco, stai calmo, Marco! Cazzo reclami, Dio boh. Dai, Franci! Rosa, devi tradurre quello che dice. Ce l'aveva con Davide, però. Dai, Samu! Due. Cosa vuol dire due? No, questo non lo so. No, deve essere informata secondo me. Questo è il pubblico qua. Schema 2. Schema 2. Non se la porta. fato destra e sinistra. Papà. Quello 2 a 0, basta. 2 a 0. Che errori che ha fatto questo? Guarda la spina. Sembrava un'anguilla. 23. Dai, dai! Avanti, avanti, avanti. Ciccio, fermala quella palla, cazzo! Dai, dai, Tommy, dai! Bravo Gio! Bravo Marco! Bravo Marco! Bravo Marco! Bravo Marco, bravo! Alza un po' la testa, Marco. Maia ben, maia ben cusì. 30 secondi. Come fate via? Basta. Dai, alza, vuoi una mano? Bravo Gio! Dai, via, via! Ma devi farte amonire par na putanada, va. Sta boca che me...